Tani dé rukjung ayo luyé bona. Odokké nom malik dém kabéng ngom jetpagai dak. Odokké tattok. Nolum kapila ngo koktak. Sukbeli ké Obopoti ticket dém panam dé katang. Ekdom katang. Édémpidé dém nolu ager ko gerpai. Édé okol bojéko bhut dé duji. Odok arado gíla Obopoti ko samogel pukam dopé. Bhut dé dajar. Dajar? Ngo papak to bona. Papak to bona. Édém ngo pakdak. Édém ngo pakdak. Ayo tattopén. Édém inapé. Bulum guiyo ko, biriyo ko tíbo dobogela, apongo ko tíbogel mituk kudam kurai mob lagi mala. Émkunam murkong acho ko bomgol parak bo mala. Ka, sé kosa dé buludak. Édé ager kém no gerpotopén. Ngo Obopoti pamílo, nolu gíka malang. Ma ngolu gíngké, émpigel isang kusa pono ko mane, so líkbomol gípayam. Ai. Baru kapolai. Aso do annang kala len to bana. Ayo biyugong kitok. Okko lungkan murkong sésin. Oh, séna. Sa, sa, iyébon. Sé. Sé. Kapai, kapai, gapo tobo pena. Ahi, bobe mai. Ahi. Sampai.